Стӕсаздзыд чызг Хъуппеты Викторияйы тыххӕй фехъуыстой бирӕтӕ. 2014 азы йӕ йӕ хӕдзары цур хӕдтулгӕ скъуырдта. Йе нӕниздзинад тынг фӕцудыдта. Конд ын ӕрцыд 19 операцийы. Ныртӕккӕ йӕ бӕллиц у уӕлдӕр ахуырад райсын. Йӕ фӕндимӕ бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 19 зындӕр операци. Виктория нырмӕ дӕр хорз хъуыды кӕны, фӕндаггон фыдбылызы куы бахауд, уӕд 6 азы дӕргъы йӕ къах дзӕбӕх кӕныныл куыд архайдта, уый. Фӕндыд ӕй йӕ равзӕрст дӕсныйады дӕр хи бафӕлварын, уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ бахатыд. Йе стырдӕр тухӕнты рӕстӕг куы фӕци, уӕд ӕй бахъуыд фидӕны цардыл тох кӕнын. Я попросила его Райсын хорз ахуырад ӕмӕ царды рӕстдзинадыл тох кӕнын. Ме скъуырӕг чызг ӕмбӕлгӕ ӕфхӕрд кӕй нӕ баййӕфта, уый мӕм раст нӕ кӕсы. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы фӕнд сӕххӕст кӕна, уый тыххӕй дӕр гыццыл хъару нӕ бахъуыд. Ахуыр фӕцис сызгъӕрин майданимӕ, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн та радта 280 балимӕ. Йӕхӕдӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йын царды размӕ тындзын ӕххуыс кӕны спорт. Любила спорт. То есть Иу ран бадын ӕппындӕр нӕ зонын, уымӕ гӕсгӕ спортмӕ бацыдтӕн. Кӕд мын ацы хъуыддаджы фӕстӕ зын уыд, уӕддӕр. Гыццылӕй нырмӕ уарзын армрестлинг. Ацы фыдбылыз мыл куы рцыд, уӕд хъуыды кодтон спорт ныуадзын, фӕлӕ фарон мӕ тренермӕ бадзырдтон ӕмӕ мӕхи ацы спорты хуызмӕ ныффыстон. Ныртӕккӕ ӕстдӕсаздзыд чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕронбӕттӕн балтӕм, цӕмӕй йӕ равзӕрст ахуырадмӕ бацӕуа. Цардмӕ йӕм ис бирӕ пълӕнттӕ. Виктория йӕхицӕн ныхас радта, дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн. Айларты Эмилия, Галина Григорян, Будайты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.